Geupeugah lé ureuëng Pidie nyoe meunyoe di Pidie hana lé mulod. Jadi ureuëng Pidie mulod geupeugah 100 uroe. Nyoe keunan ureuëng Pidie lam kawan kan? Nah, hanjeuet hana ureuëng Pidie pat nyang hana, u Cina tajak pih na. Ha, kan? Ureuëng Pidie teumasok masyarakat terbesar di dunia. Ho-ho nyang tajak na ureuëng Pidie. Di Pidie teungku nyoe, meunyoe di Pidie nyoe hana lé mulod. Ureuëng Pidie geupeugah mulod 100 uroe. I geutanyoe meunoe tadong. Hai meunyoe nyoe hana salah cit, tapi tanyoe hana tadeupat pat dasar nyan. I tanyoe tadong rab buleuen. Buleuen Mulod Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi meunyoe tahapai nyoe kan meunyoe 30 uroe sibuleuen sama dengan kan 4 buleuen. Jadi meunyoe 30 uroe sibuleuen, 3 kali 4, 12. Berarti meunyoe 12, 120 uroe mulod. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100, nyoe 20 uroe teuk nyoe ho tapuwoe. Sedangkan Rajab galai tamong, nyoe ka galai tamong Rajab. Nyoe Jumadil Akhir. Nyoe 20 uroe nyang terakhir nyoe ho tapuwoe, peue masa transisi. Hana tuho puwoe nyoe. Jadi meunyoe bak lôn neutanyong, meunoe lôn jaweueb. Geutanyoe watée nyoe teungku lagée ureuëng seumayang. Ureuëng seumayang, meunyoe galom itamong watée asa kan leuho sabe-sabe. Meusi itamong asa poh 4, berarti siteungoh 4 mantong nyan, sigalom poh 4 ka keu leuho sabe-sabe. Meunyoe galom meugreb, ka keu asa sabe-sabe. Meunyoe galom isya, ka keu meugreb. Meunyoe galom suboh, isya sabe-sabe. Tapi saboh teuk bék tatamah, meunyoe galom leuho, suboh sabe-sabe nyan nyang bék. Bék sampai tanyoe poh teungoh sa mantong suboh, Allahumma hdini fiman hadait. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tadong silapeh teuk. Andai kata malam nyoe meusi tapeugah kon mulod. Tapeugah cerita lahé Nabi. Cerita lahé Nabi lôn tuan rasa hana meucéh buleuen mulod tapeugah cerita. Meusi tacerita lam puasa kon jeuet cit. Peue salah teuma? Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Geupeugah nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nyan, yaitu nikmat geubangkét Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Gara-gara geupeulahé Nabi Muhammad, maka tateumeung rasa nikmat-nikmat nyang laén. Leubeh Nabi Muhammad ngon nabi-nabi laén. Han geupeutamong syeuruga lé Allah nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad. Geutanyong lé ureuëng nyang tanyong, ladôm na nyang muphom geupeugah, "Teungku, Nabi Adam tamong lagée." Nabi Allah Adam lam syeuruga meunyoe ukoran jeuem akhirat hana trok siteungoh jeuem. Hana trok siteungoh jeuem lam syeuruga geupeugét seubab lé Allah gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun u donya. Meunyoe meunan Nabi Allah Adam tamong syeuruga, taibaratkan meunyoe i donya, lagée sidroe ureuëng geupeugét rumoh 5 miliar. Lôn keumeuk tanyong, ureuëng peugét rumoh 5 miliar, soe awai tamong ureuëng po rumoh ngon utôh dalam? Tamong utôh nyan kon tamong biet-biet nyan. Tamong utôh jak pasang keramik, jak peugét macam-macam di dalam, teubiet jok bak po rumoh nyang beutôi tamong nyang keu po. Jadi Nabi Allah Adam gara-gara pajoh boh khuldi, geupeugét seubab lé Allah geupeutreun u donya ngon Siti Hawa. Dalam saboh seujarah, Nabi Allah Adam geupeutreun di India, Siti Hawa di Jeddah. Di Jeddah, Jeddah nyan bahasa Arab Jiddatun. Jiddatun nyan nenek perempuan. Nyang keuhinan nek inong geupeutreun, Siti Hawa. Jadi Jeddah nyan uroe nyoe adalah Bandara King Abdul Aziz, bandara tersibuk di dunia. Meunyoe taeu kapai nyan uroe malam, uroe malam, hana pre meusaboh meunét pih iék treun. Inan keuh neupeutreun Siti Hawa, beudôh Nabi Allah Adam geujak seutôt Siti Hawa. Treb barô meurumpok, Pakon treb meurumpok? Karena watée nyan tiang Telkomsel gohlom na. Ha, telepon hanjeuet, SMS hanjeuet, inbox hanjeuet, BBM hanjeuet. Ka keuh treb bacut meurumpok. Beudôh jak seutôt-seutôt. Watée jak seutôt meurumpok lah bak saboh teumpat. Bak teumpat meurumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Di sanalah kenal mengenal Adam ngon Hawa kembali. Lagée bunoe lom neupeugét su son bang, lagée phon tanyoe. Nyoe ka meuhi ubeut su keunoe, bi beudôh su keunoe. Ha, na peubahé droeneuh bacut. Satu, ha, karai beudôh lom. Ha? Salah mik. Mik salah. Oh, tuka mik. Nyang teuh, nyang itam nyoe. Kon. Nyoe. Satu. Tes satu. Satu. Mangat nyoe. Buka. Satu. Watée meurumpok Nabiullah Adam ngon Siti Hawa, Nabi Adam hana pre-pre bak babah geumeudoa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Oh Tuhan, zalamna anfusana, kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Sabe-sabe bak babah nyan doa Nabi Adam. Di saboh riwayat nyang laén, Nabi Allah Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. "Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Padahai Nabi Muhammad gohlom geupeugét lé Allah. Tapi Nabi Adam ka geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Bagaimana engkau kenal padahal belum Aku ciptakan? Muhammad gohlom lôn peugét, peue atai gata nyang ka tameudoa ngon nan Muhammad? Maka geujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah, manakala Engkau ciptakan aku, ya Allah, fayanfukhu min ruhi, bak watée neupruh roh lôn, ya Allah, dikala Engkau tiup ruhku, bak watée nyan wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku." Watée geupruh roh Nabi Adam meubeuet ulée, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," niscaya aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras maktuban, tertulis di sana, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Karena meutuléh nyan, ya Allah, óh lheueh nan droeneuh nan Muhammad nyan, alimtu, niscaya aku tahulah bahwa Muhammad itu paling mulia, ya Allah. Faghfir lana bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon lôn, ya Allah, ngon nan Muhammad nyan. Maka geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Nyan, Nabi Adam geupeuamphon desya lé Allah gara-gara Nabi Muhammad. Mudah-mudahan beugeupeuamphon desya geutanyoe mandum malam nyoe. Panitia dakwah, ureuëng gampông nyoe, geutanyoe teumasok lôn tuan ureuëng nyang dakwah, ureuëng nyang deungoe dakwah, mandum-mandum beugeupeuamphon lé Allah ngon beureukat tapeurayeuk malam lahé, tapeurayeuk lahé Nabi Muhammad. Amin ya rabbal ala. Kaji jak woe. Cit nyan tujuan tapeugét dakwah. Tapeugét dakwah adalah tujuan beugeupeuamphon, ha, ka geupeuamphon desya, alhamdulillah, dak jak woe kaji jak woe. Aneuh nyoe keuleubehan Nabi Muhammad. Alheuh nyan nikmat nyang paleng rayeuk lom geutanyoe geupeugét keu umat Muhammad. Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad luar biasa. Pakon? Kon seuring tadeungoe kasidah ikheun lé aneuk miet atawa seulaweuet bak meulasah atawa meuseujid teuseupôt. Ikheun lé aneuk miet meunoe, "Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka. Keu apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita." Meunyoe meunan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, luar biasa keuleubehan. Keuleubehan Adak tamong nuraka mantong na harapan. Peue harapan? Harapan geujak cok lé Nabi Muhammad. Nyang keu lheueh jubah harapan nyan sagai. Nyan adak beu-o-beu-o seumayang bacut harapan nyang keu tang nyan. Bak geujak cok lé Nabi Muhammad, umat Nabi laén nyan ku hana geujak cok. Oh, lheueh tamong nuraka ka beres, selesai masalah, peugah kem éh dalam. Tanyoe Muhammad na harapan untuk geujak cok. Nyang keu baru geujak cok geutanyoe, nyang bék gadôh dua macam bak geutanyoe. Aci deungoe, nyang bék gadôh dua macam nyoe geujak cok dalam nuraka. Gadôh HP ngon gadôh dompet nyang geujak cok. Nyang bék gadôh nyang bak geutanyoe, nyang peurtama bék gadôh iman. Iman bék gadôh. Nyang keu geutanyoe kiban gadôh iman, teuma kadang meuiman pih tan. Satu, geutanyoe meuiman pih tan. Jadi nyang gadôh biasa nyang na. Meunyoe nyang na gadôh, nyang hana peue gadôh teuma. Lagée ureuëng ipok lé moto, itamong ulée, iyup ban moto, igilho ulée geuh nyan, beureutoh ulée, na ureuëng meuruwah utak u luwa. Rupanya na ureuëng nyang igilho lé moto bak ulée, beureutoh ulée-ulée, hana meuruwah utak. Seutôt, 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 rupanya teungku memang hana utak geuh nyan. Jadi nyang meuruwah utak nyan nyang na utak, nyang hana utak peue meuruwah teuma. Geutanyoe nyang gadôh nyan nyang na, nyang hana peue gadôh. Nyan keuh meunyoe na iman bak geutanyoe, nyang keu iman bék gadôh. Nyang keudua, nyang bék gadôh bak geutanyoe Islam. Nyoe Islam nyoe meuyum that. Islam nyoe meuhai that yum geutanyoe. Nyang keu identitas geutanyoe bék gadôh identitas Islam. Identitas Islam nyoe le nyoe. Nyang peurtama pakaian-pakaian Islam, nyan bék gadôh-gadôh nyan. Geutanyoe uroe nyoe le that ureuëng nyang ka mulai beridentitas dengan identitas Islam. Aci neueu contoh, contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Meusi malam nyoe taundang bak dakwah nyoe, sinoe na Abu Madinah. Geuduek inoe, lakée meuáh nyoe contoh tapeugah. Na Abu Meukah, na Abu Letiti, na Abu Lamateuk malam nyoe kan. Meusi geuduek dinan, na Abon Samalanga, Walid Samalanga, Abu Mudi, Abu Kuta Krueng geuduek inan. Geutanyoe nyoe ék tajeuet jak mandum tajak mumat jaroe tajak duek sampéng nyan. Han kan? Watée taneuk jak mumat jaroe, taneuk jak com jaroe geuh nyan, payah ta-eu watée dilée. Sidroe ureuëng tamat bak jaroe takheun, "Yak hai tamumat jaroe ngon Abu," geukheun meunoe, "Uma hana paih sagai, ileue hana paih." Nyan, berarti malée geuh ngon ileue han geujeuet meureumpok ngon ulama. Meunan kheueh geutanyoe singoh ngon Nabi. Meunyoe geutanyoe hana cocok pakaian ngon ureuëng Islam, han tajeuet meureumpok ngon Nabi Muhammad. Jadi watée han tajeuet meureumpok ngon Nabi Muhammad, ka keuh meutawét-wét dalam padang mahsyar nyan. Geutanyoe lé gob kujak tajak Nabi Muhammad, kujeuet meureumpok, malée ku. Laén ho taneuk jak man. Nyan, jadi na ureuëng nyang malée untuk tamong syeuruga di akhirat. Jadi, meu donya mantong geutanyoe, uroe nyoe ka na minder bahasa ngon ulama, apalagi ngon Nabi teuh. Maka Islam nyang na bak geutanyoe meuhai yum. Islam payah peulara. Keunan mi bak KTP, halo? Nan deungoe? Duek ju, duek ju. Nyang na balon neuyue peutreun. Aneuk miet neujaga bék karu, nyang ipiep dot neubi dot, nyang ipiep dik neubi dik. Nyang watée neubi dot ngon neubi dik han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Han, pane maté manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk. Ha. Nyoe ka siap lé nyoe. Ha, nyoe su lôn kureueng paih bacut. Nyoe ka rab bée 120 malam ka dakwah sabe-sabe. Maka ka meuhék bacut kon son hana gét su, su lôn hana paih. Nyang jiôh bacut keunan na deuh su. Meunyoe na hana deuh inan keudeh u Baét neudong. Ka. Nyang bék geutadôh bak geutanyoe, nyang peurtama Islam. Yang pertama iman, yang kedua Islam. Jadi Islam nyoe bék gadoh-gadoh. Keunan nyang meutuléh bak KTP keunan. Bak KTP keunan agama Islam meutuléh, nyan bék sampoe-sampoe. Ka jeuet lagée nyan laju, bék tuka-tuka lé nyan. Adak ijok péng meuhai bacut nyan bék tuka. Laén tuka laju bila peureulée nan-nan tuka. Nyang barokon nan Zakaria, kareuna nyoe 2016 tuka ju boh nan Jeki. Ha, bila peureulée umu-umu tuka, nyang umu 70 peugét balek 17. Ngak muda lom. Ôk nyang ka putéh tacék itam. Igoe nyang ka hana lé taboh igoe barô. Ngak muda lom. Nyang piep-piep rukok supaya muda lom teuk tapiep dot. Ha, nyang sôk-sôk siluweue puntông nyang peureulée keumanyak lom, enteuk tapakék pampers. Ya. Nyang laén tuka laju, nyang bék tuka Islam. Meunyoe bak lôn neutanyong, lam paih KTP nyang meutuléh Islam nyan watée maté teuh, lam paih taamanah bak teungku imum tayue peureugam bak jaroe manyét. Jadi tapeureugam bak jaroe manyét, sabab nyan identitas. Aci neueu contoh, geutanyoe trok keudeh payah identitas cit, ya kan? Identitas itu kan pengenalan, tapeuturi droe, ya kan? Barokon meunyoe tajak u cot keueung lam darurat militer, mandum ureuëng yo teungku. Tanyong pat tinggai, cot, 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 cot. Tabalek-balek keudroe teuh. Han tajeuet peugah cot keueung, tatakot bibi keueung teuh tajak. Ha kan? Meunyoe ipeuriksa bak KTP, syam, mana kamu tinggal? Cot keueung, bak ipeuriksa, hana KTP, ka kon cot keueung, pam, itampa. Aneuk pengenalan identitas. Geutanyoe tawoe bak Allah na identitas. Sidroe ureuëng watée maté geupeusôk pakaian ija gaphan putéh nyan. Daerah nyoe kiban? Saban putéh. Meusi bék tapeugét putéh hanjeuet. Tapeugét ija gaphan ijo, kan jeuet cit kan? Jeuet. Tapi meunyoe ijo teungku cit ka hana meuoh laju. Tingkat maté sidroe ureuëng pakai ija gaphan ijo, maté geuh nyan hana jeulaih jeuet keu poncong. Poncong ijo, ék ya teuh. Pakon geutanyoe ya keu poncong? Karena poncong nyan putéh. Ya kan? Meunyoe putéh cit ka ya teuh. Tapi meunyoe ijo teungku jeuet keu poncong, ibeudôh poncong, igrôp-grôp lam gampông sidroe tayo. Ikhém ureuëng sakét pruet. Di poncong pih hék igrôp-grôp ikheun tawoe lam kubu teuh éh na cit. Ha, na. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geuwoe bak Allah Taala pakaian putéh, maka hinoe geubeudôh geujak u tanoh suci, di tanoh suci nyan bandum sôk pakaian putéh, itu identitas. Watée maté sidroe ureuëng geuikat taloe limong krek, ka nyo? Nyo. Sidroe ureuëng watée maté geuikat taloe limong krek, bak ulée, bak badan lhée krek, bak gaki sikrek. Limong krek taloe, walau watée lôb lam kubu dudoe geuplôh lom taloe nyan. Geuplôh lé geuikat, geuplôh, tapi taloe-taloe nyan tinggai. Keupeue geuikat taloe limong krek? Keutanda geupeugah bak malaikat, "Hai malaikat," geupeugah lé Teungku Imum, "Hai malaikat, manyét nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng Islam." Keutanda ureuëng Islam na seumayang siuroe simalam limong boh watée. Tanda na seumayang limong boh watée, lôn ikat taloe limong krek. Geujaweueb lé sidroe ureuëng, "Teungku, na ureuëng gampông nyoe dua goe geuseumayang, Maghrib ngon Isya tok, pakri Teungku dua krek ikat." Ikat ulée, ikat gaki. Geuseuôt lom, "Teungku, nyang pat ureuëng bak sagoe dayah Teungku meusigoe hana geuseumayang, pakri Teungku ka keuh hana payah ikat, lipat gaki timphan, culok ju dalam." Keupeue tiak peungeuet-peungeuet malaikat? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka? Meunyoe meunan nyoe identitas. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn neupeugah nyang paih KTP cit tapeureugam bak jaroe manyét. Bak tapeureugam bak jaroe manyét, watée geutanyong lam kubu, "Man rabbuka?" Bék tajaweueb-jaweueb, "Man rabbuka?" Tanyong malaikat, tapeuleumah ju KTP, Islam. Identitas. Meunyoe meunan nikmat that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Alheuh nyan nikmat lom, nikmat iman, nikmat Islam, juga nikmat-nikmat nyang laén nyang geubri lé Allah nyang han ék takira. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe Hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat, kata-kata ikraman wa ta'ziman kepada Abu di dayah geutanyoe nyang na lam gampông geutanyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh dewan-dewan guru yang membantu beliau, dan kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Yang mulia dan yang terhormat gurée-gurée yang lain, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet nyang ka berhadir bak teumpat nyoe atau nyang hana berhadir. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desa, yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik beserta imum-imum rawatib, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika dan unsur KPA, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, istimewa pula kepada Teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, meusapat-sapat geutanyoe malam nyoe dalam rangka taperingati mantong dalam suasana Maulid Nabi lagée ka meutuléh nyan pat. Jadi geutanyoe malam nyoe mantong taperingati Maulud. Di Aceh Pidie, di Pidie blah ratnan Seulawah, geupeugah lé ureuëng Pidie nyoe meunyoe di Pidie hana lé Maulud. Jadi ureuëng Pidie Maulud geupeugah 100 uroe. Nyoe keunan ureuëng Pidie lam kawan kan? Nah, hanjeuet hana ureuëng Pidie pat nyang hana, u Cina tajak pih na. Ha, kan? Ureuëng Pidie teumasok masyarakat terbesar di dunia. Ho-ho nyang tajak na ureuëng Pidie. Di Pidie Teungku nyoe, meunyoe di Pidie nyoe hana lé Maulud. Ureuëng Pidie geupeugah Maulud 100 uroe. I geutanyoe meunoe tadong. Hai meunyoe nyoe hana salah cit, tapi tanyoe hana tateupat pat dasar nyan. I tanyoe tadong rak buleuen. Buleuen Maulud Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi meunyoe tahapai nyoe kan meunyoe 30 uroe sibuleuen sama dengan kan 4 buleuen. Jadi meunyoe 30 uroe sibuleuen, 3 kali 4, 12. Berarti meunyoe 12, 120 uroe Maulud. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100, nyoe 20 uroe teuk nyoe ho tapuwoe. Sedangkan Rajab galai tamong, nyoe ka galai tamong Rajab. Nyoe Jumadil Akhir. Nyoe 20 uroe nyang terakhir nyoe ho tapuwoe, peue masa transisi. Hana tuho puwoe nyoe. Jadi meunyoe bak lôn neutanyong, meunoe lôn jaweueb. Geutanyoe watée nyoe Teungku lagée ureuëng seumayang. Ureuëng seumayang, meunyoe galom itamong watée asa kan leuho sabe-sabe. Meusi tamong asa poh 4, berarti siteungoh 4 mantong nyan, sigalom poh 4 ka keu leuho sabe-sabe. Meunyoe galom meugreb, ka keu asa sabe-sabe. Meunyoe galom isya, ka keu meugreb. Meunyoe galom suboh, isya sabe-sabe. Tapi saboh teuk bék tatamah, meunyoe galom leuho, suboh sabe-sabe nyan nyang bék. Bék sampai tanyoe poh teungoh sa mantong suboh, Allahumma hdini fiman hadait. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tadong silapeh teuk. Andai kata malam nyoe meusi tapeugah kon Maulud, tapeugah cerita lahé Nabi. Cerita lahé Nabi lôn tuan rasa hana meucéh buleuen Maulud tapeugah cerita. Meusi tacerita lam puasa kon jeuet cit. Peue salah teuma? Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Meunyoe malam peue masalah? Meunyoe meunan Teungku, tapeugah keu cerita Nabi, asai tapeugah cerita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na teuk woe u dayah kalon beuh. Jilét-jilét keudroe, hana peugah leumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sara Sukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan, yaqra'u fihi maulidin nabi, ibaca ceurita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sungguh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyan ka hana ceurita keu mulod, ya. Hana peugah ceurita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah ceurita Nabi, geutanyoe ka rôh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah ceurita, lôn tuan tukang ceurita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan keuleubihan. Buka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe ceurita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah ceurita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neueu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama, aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap tagleng gaki ata droe teuh. Nyang peurtama, Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh, Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha, sang lôn tuan rasa hana, sabab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha, di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geuta gawat ka. Itanyoe ék tingkat nyan mantong Muhammadiyah, teungku. Muhammadiyah. Awaknyan ci neueu ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, taeu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom, meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tom neueu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah hai sampéng atau lam ateueh, ci neueu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, teungku, ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid, Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh, teungku, aliran hana meukeudeupu pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh, Wahabi na di Aceh, Gafatar na di Aceh, Ahmadiyah, aliran Muhammad Ahmad Musaddiq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi, ka idrop di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa, nabi-nabi idrop. Nyan Ahmad Musaddiq nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam ceurita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddiq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddiq nyan, teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddiq, nyang peugah droe nabi nyan di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddiq nyan meunyoe idong ngon lôn, 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih seumpat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana kateupeue-teupeue aliran uroe nyoe di Aceh. Nah, teuma meunoe hana that berkembang lom, tapi bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak u haji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak u haji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, han item jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue supaya bèk icok lé gob. Aci neueu ka mulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh. Nyan, masjid ayoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureueng Aceh ka sempat icok lé gob uroe nyang keut. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka mulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureueng dayah ramé-ramé, jak lakèe teuh pulang. Jak lakèe pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakèe pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malèe teuh. Pakon malèe, ata droe talakèe bak gob. Ijih nyang talakèe ata gob. Ata gob talakèe, teuh boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob, ata droe teuh kon talakèe, Teungku. Ureueng duek i dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue, tatrom i. Peue talakèe-lakèe ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe nyoe. Meunyoe hana ka patéh lagèe ulama dayah peugah, kajak lét ma keuh. Meunan ju. Geutanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyan yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watèe teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahô gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok. Ijih pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue-tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureueng nyoe awak dayah. Nyoe mandum pahlawan awaknyan teuka peutheun agama. Mualem teken, teuka meunyoe teken mantong kèe jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureueng bèk itamong aliran sesat. Nyan barô pahlawan. Lagèe makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, burung peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Ni keu mualem sampoe nyoe. Ilôn ka hék, pidato karap kupiôh tadi. Hana ikheun keu mualem pih. I kamoe kon nyan peureulèe sabab. I kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureueng dayah. Hana jasa sapeue ngku. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureueng dayah uroe nyoe. Barô ibi Teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender ya tipèk-tipèk lam. Keu kamoe ureueng beuet peue ata ka ibi. Lôn tuan 20 thon leubeh, ka 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nyoe hat. Peue ata ka ibi, hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti, pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureueng, "Teungku, kamoe preh i Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng," jak keudroe meunan kamoe. Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu ceurita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itong lé Teungku, nyoe ceurita maulud, maulud han itong lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureueng ka han itong agama. Aci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureueng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureueng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang maghrib, padum droe ureueng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe Teungku, lagèe aneuk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajèe tabloe, tapi i dalam ulèe jih memori gob sa. Lagèe tanyoe na HP Teungku. Tanyoe na HP, memori gob, teuh tapudeb, meuheuet lagu droe, teuh lagu gob iputa. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuk geutanyoe uroe nyoe lagèe nyan Teungku, ulèe jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureueng Aceh jameun geuseugot ôk ureueng agam, meuprinsip. Dari uneun geusebeng wie, atau dari wie geuplah uneun, geusebeng meunoe, geusebeng uk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam geuplah teungoh. Nyan ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe isugot ôk ci neu, uneun kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Kaya? Jameun ayah geutanyoe geusugot ôk dari ikeue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot ukeue isugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue molot-molot han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicet keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cet keueung nyoe teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya sinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak teungku, meuéh ulée kareng han geujeuet jak meunyoe ileue meutampai. Ileue meutampai ho geujak u blang. Ileue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. Ileue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon sileue meutampai. Uroe nyoe teungku ibeudôh ijak u keudè ileue meutampai bloe. Isok sileue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Meunandakan han itueng lé teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôp lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ya. Ambek pedih tak sulung hana apa. Bukan. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keusoe lôn cerita nan tusoe. Tapeugah cerita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri molot, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem teungku adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusi takheun ayat, takheun hadih, dia mantong. Sebenarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat teungku nyang geupeurintah khanduri molot, na hadih khanduri molot teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukoh pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri molot peue hana? Khanduri. Di ulée titi, di lam ateueh, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateueh, kan? Inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh, Abon Seulimum, keudeh. Abon Seulimum, Walid Hasanon, Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri molot. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukoh pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyang keu hadis. Abu di lam ateueh nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, saudara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geuta. Hana payah lé hadih-hadih nyan. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe, si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, ta'uet, ta'uet, hai ta'uet, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, talakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri, maulud, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot jak lét ku teuh. Bék lé jak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh contoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, aci deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana. Meunyoe meunan, geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geutanyong lé ureuëng, "Han jeuet tapeubuet, Teungku, hana lam Quran." Hai, geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe, uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang mama ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah han jeuet khanduri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu contoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji seulama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu-eu. Ureuëng ék u nyoe, nyang ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyan watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." Keupeue u muda? Keu teungku dakwah. Keupeue teungku dakwah? Ngak mangat iteubiet su geuh, ngak bék paro su geuh, ngak ék geudakwah. Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana desya ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u nyan. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat? Manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, tée nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u akhi, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng, meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Oh kon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong dosa rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureueng. Nyang keu maksiat luar biasa ureueng nyoe. Aci neueu dosa ureueng meu'en bola. Meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeung peugah keu mulot. Dosa ureueng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk, kon dosa ubeut, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureueng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureueng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en bijéh, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureueng ijak keunan jibuka aurat mandum, nyan dosa rayeuk peumeurintah. Ureueng nyang bantu-bantu peugét stadion dosa rayeuk. Seubab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureueng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai 6.30 ipiôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe seubab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureueng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureueng jak nonton dosa mandum. Ureueng meu'en dosa. Nyang leubeh rayeuk panitia dosa. Nyang panitia bola meuék gangke dosa. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meurumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua, ureueng bantu dakwah. Ahli nyan ureueng peugét-peugét nyoe, ureueng jak bak dakwah. Nyoe mandum meurumpok pahala, trok bak ureueng parkir malam nyoe meurumpok pahala. Nyan lé dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah kepada buet gét, dakwah kepada buet brok. Meunyoe meunan meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meurumpok dosa. Nyan trok bak ureueng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, dosa. Pakon? Jak jaga ata ureueng bak maksiat. Ridha kepada maksiat, maksiat jih. Ahli nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai kai meu'en bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV neu, nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureueng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh, gasien bacut, sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, ilée seupôt aneuk kunci geucok. Nyan bang geudong siap geudong, geutumpang geuieng geutanyong, soe meu'en malam nyoe? Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun, "Pinah kah, ya?" Neuk duek beusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam, na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugoe lôn teuh. Tanyong lé peurumoh, "Keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe?" Lôn tanyong ubé droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe ubé nyang ka trok malam nyoe? Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh 2.30 tapeugoe lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud? Nah, pat takeuwöb. Nyan, bak tahajud hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugoe keu poh 2 keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju siap, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom? Jadi Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ah, i Martunih kan? I Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak poto ngon i Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Ah, padahai ureueng Aceh hantom geuseumike meunoe. Aci neuduek neuseumike meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, I Cristiano Ronaldo na toe jak u dayah malam, na toe jak u meuseujid. Meunyoe meunan ho jak? Teuntée jih Kristian, jih Kristen, teuntée jak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe Martunis padum goe ka iba u gereja. Nyan ukeue teungku memori si Martunis ka ipasang memori gob. Nyoe lagée lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunis ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunis u Banda Aceh. Watée iwoe Martunis keu jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ukeue ikirém péng lé si Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki. Geuseuôt lé ureuëng Aceh nyang na jih bacut lam kawan, ikém nyang peudong gereja nyang ngon parang nyoe kuda, ék punggong neuh. Meunyoe ipeugöt gereja, kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barangkapeue ngon péng talo ureuëng Aceh. Jameun kon talo ureuëng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watée iba meuriam deungoe itimbak ureuëng Aceh, bum, itiek aneuëk bom, geuplueng ureuëng Aceh lam peureudée trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureuëng Aceh. Lam peureudée trieng geumeusom, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu binéh jalan trieng meuduro sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana tuho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureuëng nyan geuteubiet lé lam peureudée trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureuëng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureuëng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureuëng, lam peureudée trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam-keureutum ipo péng lam peureudée trieng. Watée geujeungök lé ureuëng, "Oh, uma péng lagée," geukheun bak ureuëng Aceh laén, "Asah parang beutajam." Watée lheueh asah parang kon lé lét Beulanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Beulanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureuëng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureuëng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, itanyoe tameusadeue likot ureuëng nyan, tameusom likot ureuëng nyan. Nyan keuh ureuëng nyan itimbak ngon péng. Watée geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureuëng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureuëng watée, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma keuh péng sogok-sogok, oke, empat 50." Ih, agak-agak barangkaho. Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok agak kena. Iculok ju 500 juta nyan hana teubiet su lé. Ni. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah, hareuem hormat Pancasila. Ulama itu na, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureuëng kheun nyan, ureuëng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahormat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe hormat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Di bawah ma ke. Hai keu ternyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal. Nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka that. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo Peugöt gereja di Aceh, i Martunis si ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduk seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureueng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin, uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martunis nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martunis nyang sajan Cristiano Ronaldo, meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martunis, "Martunis, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bèk lé sajan apa do, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nyan. Meunyoe meunan nyang peureulèe peugah, nyang peureulèe lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu oleh aneuk muda, hai Teungku, meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugöt rumoh sakét. Asai na ureueng sakét geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat neubi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumong olahraga, tapi sehat neubi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meuéh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat neubi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureueng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seuuem lawét nyoe, iteubiet reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureueng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet reuôh. Sidroe ureueng agam na peurumoh geuteumbon bacut, dan beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet reuôh. Hana musti main bola. Nyoe malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi duek noe iteubiet reuôh seuuem nyoe. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru seugelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Meusi peureulèe Teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureueng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureueng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innal ladzina kafaru, ureueng-ureueng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawaun, saban, puata saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah. Ureueng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, itu hanya hana peugah lé. Nya meunan geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureueng nyang ka memang ka teutôb até, dak takheun hadis, takheun ayat, hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal, ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup ya tanyoe. Meunyoe meunan ureueng nyang tem khanduri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak geuchik, "Pak geuchik, abéh di blang, panen tapeugöt mulod." Nyan agak persiapan. Tapi meunyoe han tem khanduri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Ikanyan lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peugah lé ureueng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureueng nyang tem khanduri mulod. Buka, sineuk. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok tadi, Pak. Allah Taala watée neupeugét nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe, panyang ceurita, Teungku, sampai teubi reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe teungku jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén iminah-iminah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe teungku nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek teuk bak muka Abdullah teungku. Abdullah cukup tari ureuëng. Iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di cakeueng, "Teungku, meunyoe meucahaya bak muka teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahaya." Pakon meucahaya? Geupakek sentée ulée malam geujak eu peulando. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah, meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari teungku. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neueu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureuëng inong nyang na di cakeueng nyoe jak keudeh Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan. Itanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureuëng tari, tanyoe meutamah brok. Sabab igob cit ka tari. Ha, meunan. Nyan meunan biasa manusia. Itanyoe ci neueu satu contoh. Na tom neueu lampu merkuri. Ke lampu nyang watée maté listrik hu keudroe nyan emergency. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan keunan. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh, jeuet keu biru. Kulét tanyoe itam, jeuet keu putéh keunan. Ban maté uma, tak uma lagak that gohlom ka tari, pluek maté lampu, gét salam nyoe. Keunan bak panggong, keunan bak panggong artis, watée meunari artis, pakek lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neueu mi, ureuëng inong neueu keunoe mandum. Neueu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah, teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureuëng laén tari. Nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe teungku, habéh pungo ureuëng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jauh ju ikheun, "Abdullah! Lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model ju ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Iladum kan, nah, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Italia. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, tanyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeuceurita keu jahiliyah bacut. Di jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thon deungon Nabi Isa. Tanda agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malèe lé dum manusia, agam ngon dara ka lagèe hewan, han soe turi lé akan Po Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulèe peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugöt keu tuhan nyan méuh, nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watèe ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wiet boh idong tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng tuhan pajoh, abéh gaki-gaki tuhan, pak-pak tuhan ipajoh, tuhan hana peugah sapeue. Singoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk, tapeugah studi banding mandum malam nyoe. Jahiliyah ipoh aneuk inong watèe lahé. Blak lahé inong. Nyan watèe lahé aneuk inong malèe aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipèh bak bintéh. Pam! Bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuheut jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuheut jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuheut bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong? Karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeut that. Fungsi ubeut that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak muprang, ureueng inong han yo ureueng. Meusi jak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari jak muprang, soe nyang kayô? Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh pahan. Bai jak peulisi meunoe malam. "Selamat malam, Pak." "Malam." Neujeuet kheun dalam noe. "Selamat malam, Pak." "Siang." Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. "Selamat malam, Pak." "Malam." "Dari mana ini, Pak?" "Dari sini juga, Pak." "Mau ke mana ini?" "Mau ke Langsa, Pak." "Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan." "Iya, iya, iya." Ha, cit yo teuh. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, selamat malam." "Malam juga, Dek." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" "Nggak ada, yang ada surat kawin, boleh, Dek?" Ya kan? Han yo. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeut that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Nyang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur. Peue tugaih ureueng inong? Magun. Nyang keulhèe di kasur. Peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasur tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé, ureueng lam donya hana fungsi meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, enteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan, nyoe Damir enteuk iwoe gisa bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um gu. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watée 2014 uroe nyan, watée lôn tuan hi idong nunggu, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulée. Nyan dub su'um di Arab. Watée leupie teuipot angén gu, hana bak kayée. Hana meuteun sapat lagée lam laôt. Si teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum keunan teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watée ipot angén lagée nyan leupie nunggu leupie, watée leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie ijieb minuman. Aci neueu bak TV watée main bola keunan. Watée plueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, watée peuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bék enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rabah teuntée awaknyan teungoh main bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Mangka watée leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulek nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai beuôt sagai. Watée keuneuk jieb ie pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak joh laén. Hana le jieb, beuôt sagai. Nyan i gob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureuëng Aceh saboh jregen sigoe jih. Meuhana teutaturi meusidroe ureuëng. Teuntée lé gob langét ho bang, langét u yup, lé u yup langét. Langét u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jregen meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök jih. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya Honda meutuwah nyan teungoh meugreb. Tiga-tiga bak jalan. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.